montre ou enn instriman otman sinbolik. Sannla li enn reprodiksion, enpe pa grander natir. Nou apel sa enn dalgotni. E dan lakaz tou dimoun ti ena enn dalgotni, parski bann zepis, defwa, ou kone, ou gagn dal oubien gram ki ou pe met dan marmit pa pe kwi, sa dan dekti pa pe kwi. Me lerla mo mama, nou tou nou bann mama ti pe fer sa dayer, e li pran sa, li met sa dan dal la pou, kouma dir, pou li kraze, pou li al kwi enpe pli vit ki letan li pe pran, parski ti pe kwi ek dibwa, ou kone, pe pran letan. Bon, sa, dalgotni. Me apar sa, mo montre ou enn lot zouti, enn lot instriman, enn mortie, ki ti ena dan lakaz tou dimoun. Tou dimoun, san eksepsion. Kelkeswa so kominote, kelkeswa so bann pratik kiltirel. Sa, li enn zafer inportan dan lakaz. Otan ki enn dalgotni servi pou kapav kraz bann zepis dan karay oubien dan marmit, sannla, li long zistwar sa. Dabor, li ena plis ki 100 an. Alor, imazine, kan lane koste, be, nou bann mama, nou bann dadi, sirtou mama ek dadi, zot pran bis, zot al sahar, zot al Port Louis. Pe al anvil, apel sa, pe al anvil. Alor, al bazar santral, e akote bazar santral, ena bann marsan zepis. Alor la, zot swazir zot bann zepis, ek sa bann dimoun ki ti pe vann zepis la, dan sa bann magazin, zot kone, sa bann dadi inn vini. Dadi sorti lakanpagn inn vini, zot kone ki kantite masala, dania, safran, piman sek, zot pou aste, lerla pran tou sa vini. Lerla, kan inn vini, samdi oubien dimans, ou kapav trouv bann dimoun depi enn kote, pe trap sa, met zot zepis ladan, pe pile. Pe pile, ale mem ziska ki zot satisfe ki li vinn an poud. Right. Ek lerla zot gard li, stok, savedir pou al prepar bann manze ki pou prepar pou lane. Right? Bann fami pou vini, zot bizin prepar zot kari, la met enn bon masala ladan ki fer li tasty, fer li enn bon gou pou manze. Me osi, zot fer enn stok pou lane. Preske, kouma dir, pou sa 12 mwa ki pe vini la, lane prosenn, ki zot pou retourn dan Port Louis. Natirelman, ena laboutik dan landrwa, kan enn zafer manke, zot pou ale. Trouve? E osi, mo bizin dir ou koumsa ki sa masala la, ti pe, defwa, kan li pa telman rafine, met lor ros, kraz lor ros, lerla, e servi pou kwi kari. Sa se listwar de sa mortie. Hein? Alor, mwa, piske mo kontan sa, ou kone, li rapel ou lepase, li rapel ou enn lavi ki ti pe deroule sa lepok la. Alor, mo'nn gard sa pou bann zanfan, e bann kamarad ki vini, mo explik zot, me osi sa dalgotni la, li sinbolik, rapel nou lavi lontan. Me sinon, vwala. Kouma nou ti pe santi nou zanfan, kan lane pe vini, me kouma nou kone? Bon, dabor nou pe al lekol. Lekol, pandan vakans, nou kone, nou pou res lakaz pandan lontan, me selman, bann zafer ki vizib, se laboutik. Se enn laboutik inkontournab, laboutik sinwa dan landrwa, enn oubien de laboutik ki anons le kouler. Alor, pou trouv enn kalandriye ki sorti Hong Kong inn vini, sa li pou donn bann klian oubien bann klian pou aste. Kalandriye dan laboutik, ek sa, li koumans met bann zouzou. Savedir bann zouzou Nwel, kan pe pase, ou dir, be, vwala, Nwel pe vini, ou finn konpran ki apre Nwel pou ena lane. Nou ankor pe selebre lane, dan kelke zour, nou pou selebre Sankranti. Nou trouve, dan listwar de limanite, finn ena tou kalite sistem, tou kalite mekanism ki limin inn met an plas pou li mark so deroulman so lavi. Alor, nou ena, par exanp, kalandriye grégorien ki inn etablir 12 mwa dan lane. E kan pou selebre tel, par exanp, Lanwel, ek lane, kan lane rekoumanse, nou koumans selebre le Nouvel An. Pou interese kalandriye islamik, bann kalandriye ki mo gagne defwa, ena 2021 lor la, lerla ou gagn lot sif lor la. Sa mark le départ, la marche du prophète vers Médine. Me selman, enn zafer ki mwa mo rapel, kot mwa mo ti pe reste, ti ena enn pie, ti apel sa enn pie boukie banane. Pa flanbwayan ki nou trouve zordi. Sa ti enn, mo pa trouv li, hein, mo pa, pie la osi inn disparet, mo pa pe trouv enn lot pie ankor ziska ler. Li koumans fleri ver novam, desam, li res ziska zanvie, apre sa, li disparet. Se enn sign, kouma dir, lane pe sanze, lot lane pe vini. Aster la, mo ti kontan dir ou, mo ti ena enn profeser, bon, azordi desede, kan nou ti lekol primer, li ti pe dir nou, be kouma bann dimoun pou kone ki lane pe koste? Zot pa ti ena kalandriye kot zot. Ena boukou pa ti kone. Alor, ti ena enn kikenn ki etablisman, propriyeter etablisman, donn li enn bisiklet, dir li, be mont lor sa bisiklet la, al dan vilaz, al dir zot ki dan de trwa zour pou le 1er zanvie. Ou trouv sa? Le 1er zanvie, ti enn gran zour pou nou. E bann paran fer bann linz ki nef, hein, enn ti semiz, enn ti short, pa ti ankor koumans met pantalon. Enn ti short, lerla, premie kiksoz, nou fer lapriyer, natirelman, nou swet nou bann gran dimoun bonn ane, e ena ti pe al, kone, ti pe al tanp, mandir, mandiram, e kovil, al tanp, retourn lakaz. An semin, kan nou trouv bann dimoun, nou dir zot bonn ane, me kan nou retourn kot nou, apre lapriyer, seki nou fer, li ti enn, non selman enn obligasion, enn respe, enn deferans vizavi nou bann vwazin, kel ki swa, hein, bann vwazin, nou al dir zot, zot akeyir nou, al dir zot bonn ane. Zame zot manke pou donn nou enn ti pies, enn ti 25 sou, enn 50 sou, selon le mwayin ki zot ena. Mo rapel mem, ena ki ti pe deza, le 24, 25 desam, zot al laboutik, zot esanz bann biye pou gagn bann ti biye 5 roupi. Alor kan bann zanfan vini, donn zot sa, ti biye 5 roupi la. Ti enn gran lamone pou bann ki ti pe kapav fer li, me sinon, sa pies 25 sou oubien sa pies 50 sou la pa ti manke. Abe, lerla, nou retourn lakaz, nou atann ziska tanto, lerla, le 2 zanvie. Se enn tradision pou ki papa ek mama pran nou zanfan pou al kot nana ek nani, pou al kot mo granper, granmer maternel, parski inn invite pou sela. Nou al laba, swa nou reste, swa nou pa reste, le 3, si nou reste, le 3 nou retourne. Lerla ou kone, dan prolonzman de sa selebrasion Nouvel Ane la, sirtou dan lakominote indou, mo pe koz sa parski mo pe koz mo lexperyans personel, ver le 7, le 8 oubien le 14, 15, ena Sankranti. Sa osi se lane ki nou ti pe selebre sa lepok la. Lerla, nou, a nou tour, nou invit bann paran ki nou pa'nn zwenn. Par exanp, nana, nani, nou pou invit li kot nou, e lezot, mo mama, so bann ser, sa pou vinn, set fwa si pou selebre sa isi. Kan mo al kot mo nana, mo ti ankor ena 10 an, alor, sa ki arive, apar bann kado ki li'nn donn mwa, li ti pran mo sertifika siziem, le 28 novam 1960, li ankadre li, kan mo'nn al laba, li dir mwa, ala li la, mo'nn fer enn zafer pou twa, e to gard li. E mo'nn gard sa zordi, e sa mo premie sertifika ki mo'nn gagne. E anplis de sa, li'nn donn mwa enn liv, le Bhagavad Gita an kreol, ki pibliye Moris, sa lepok la. Alor, pou dir ou sa ki mo santi mwa bien, bien emosione kan mo get sa de kado ki mo'nn gagne kan mo ti zanfan. Mo'nn gard li bien ziska ler, ek vwala. E se bann zafer presie ki pou konsidere ki nou bizin, e mwa, mo pou fer mwa enn devwar transmet li a lot zenerasion. Ou trouve, si mo montre ou sa bann obze la, se parski mo fasine par lepase, ki enn ris pase. E enn swa ki mo'nn fer, parski o fil di tan, avek mo letid, avek bann obzervasion de lasosiete, ke se swa atraver lasosiolozi e mem lapsikolozi, pou konpran konportman bann dimoun. Donk, li inportan. Mwa, mo angaze. Mo angaze dan enn ONG. mo angaze dan drwa imin. Alor, bizin konpran sa, e ki, kouma dir, kone, mem apre laretret, ou kontign travay pou et itil pou lasosiete. Alor, ki mo fer finalman? Mo pas mo letan a fer bann resers, kone, sa bann papie la temwagn bann resers ki mo fer lor, par exanp, lor drwa imin e bann dimoun andikape, drwa imin bann personn aze, drwa imin bann zanfan. Sa bann resers la, e mo ekrir, mo pibliye. Me selebrasion pa ve dir zis amizman. Selebrasion ve dir konsantre lor enn tem, konsantre lor kouma nou pou amelior nou lavi, kouma nou bizin viv vizavi l'un de l'autre, kouma nou bizin konport nou. Selebrasion pa ve dir zis, kouma dir, amize, manze, bwar, kouma nou dir. Selebrasion, li ve dir enn repli dan noumem, enn refleksion ki nou fer, e ki nou pa bliye, nou bizin touzour rapel ki nou pa tousel, ki otour de nou, ena bann dimoun, nou enn ras imenn. E kelkeswa nou kiltir, kelkeswa nou relizion, kelkeswa nou kominote, ena enn zafer, ena enn tron ki komin ladan. Se bann valer imenn. Valer imenn, li komin dan tou. Ou trouve? E lerla, ki mo'nn fer mwa, e apar bann resers ki mo fer, kouma ou pe trouve bann papie ki lor mo latab, se ki mo'nn seye met, transmet a mo bann lekter ou bann dimoun ki pou lir, e dan de liv, mo pe ankor ekrir, prosennman pou ena enn trwaziem. Dan de liv, sa ena enn ki pibliye an 2008, se bann short stories. Se bann short stories apartir mo lexperyans, apartir mo bann obzervasion, apartir seki bann kamarad dir mwa, seki bann dimoun dir. Donk, mo met sa ladan short stories, ladan, me isi, sa la, inpe pli tar, 2000, e kelke zane apre, la, mo'nn pibliye sa la, A Formidable Mother. Ek ladan, mo'nn rapros mwa inpe plis ankor avek seki nou apel le terroir, bann dimoun ki, ant gime, sinp, hein. Parski mo pa krwar ladan telman, parski mwa, mo itilize bann dimoun sinp, me ki ris dan kiltir, ki ris dan savoir-faire, dan savoir-vivre, savoir partaze. Lontan, kan nou ti zanfan, lane tarde pou vini. Lane tarde. Azordi, nou ena linpresion ki lane inn vinn vit. Kouma dir, 2020 ti la, 2021 fini vini, telman ena bann evennman, telman ena bann angazman. Sirtou si ou enn dimoun ou angaze, ou anvi et itil a lasosiete, ou angaze, abe, lerla ou pa trouv letan, ti mama letan inn vini. Me mwa ki mo pou swete, gras a ou, mo pou, a latelevizion, mo ti pou kontan swet tou mo bann sitwayin, mo bann konsitwayin, e bann Morisien, Morisienn, bann konpatriot, ke se swa a Moris, dan Agalega, Rodrig, dan lezil di sid-wes de Losean Indien, ayer, diaspora morisienn, mo swet zot tou enn bonn erez ane 2021.